Gareth, wyt ti'n mynd i fod yn paratoi cookies nawr. A diolch beth bod Aled y deintydd wedi gadael achos, hei, faint o siwgr sydd ynddyn nhw? Mae bach yn eog i fod, achos mae yna dipyn o siwgr a siocled yn y cookies yma. Brysio danedd ar ôl, te? Ie, a mae chydig bach nawr ac yn y man yn iawn, yn y fe. Na ni, wrth gwrs. Bwysedd yw'r allwedd yn y fe i fyta'n iach. Yn hollol, ie. Nawr, so'r cam cyntaf yw rhoi menyn yn y ddisgyl. A mae'n bwysig bod y menyn yn feddal. Hynny yw bod y llwy yn gallu cael ei wasgu'n rhwydd iawn drwy'r menyn. A menyn dim margarine, achos mae blas a mae y fisgien yr cwci dipyn y well gyda menyn go iawn. So at hwn wedyn, mae eisiau 3 gwahanol fath o siwgr. So mae eisiau siwgr brown meddal golau. So mae hwnna'n ychwanegu'r ansawdd. Wedyn mae'r siwgr brown meddal tywyll yn ychwanegu'r blas. A mae'r siwgr man wedyn yn sicrhau bod yr cookies yma yn mynd i fod yn lidog iawn yn y canol. Right. So yna 3 reswm pan mae eisiau gwahanol fath o siwgr ynddo ni. Reit, so mae hwnna'n dod at ei gilydd yn hwylus iawn, a mae haen yn gynhwysion bydden ni'n meddwl bydde gyda'r rhan fwyaf o'n ni yn y cwpwrth ar hyn o bryd. Fel bod ddim eisiau mae mas yn y glaw mae siopa i paratoi haen heno. Reit, so wedyn y cynhwysion bach coll arall yw pys gnau crunchog, sef y crunchy peanut butter yma. Okay. A mae eisiau ti arw 50 gram neu 1 llon llywwrdd o'r pys gnau. A mae hwnna'n mynd yn help bydd ni'n ddod â'r cynwysion sych mat i gilydd. So mae eisiau 1 wy. So 1 wy cyfan. Mae'r iar wedi bod yn dodwy bore yma. Mae wedi bod yn gweithio galed. Reit. Wedyn, beth sy'n ar ôl? Mae da ni blawd. So mae eisiau blawd... Plaen? Blawd hunan godi. O, hunan godi. Iawn. Reit, so ni bron bod na. A heb anghofio'r siocled. So mae'n fi siocled o ansawdd da gyda 70% o coco ynddo fe. A mae hwn yn cael ei torri â cilleth ddim yn y prosesu'r bwyd, achos chi'n torri fe'n y prosesu'r bwyd, mae'n mynd fel confetti, mae'n mynd yn rhy fan. Right, okay. So cilleth sy'n ore, fel bod chi yn cael y tymeidau mawr a bach yn y cwci yma, sydd wrth gwrs yn mynd i ychwanegu at y golwg gorffenedig. A na reswm pam mae rhaid i'r menyn bod yn feddal fod y gymysgedd yn dod at ei gilydd yn hwylus iawn. So powlen sy'n ore a llwy bren, dim prosesu'r bwyd, achos fyddech chi'n colli ar ansawdd y siocled. A mae hwnna yn barod. O, odi. Yn dywe, mae'n edrych fel cookies mewn bowlen yn barod. So ni'n sôn yn gynharach. Mewn ffordd. Ni'n sôn yn gynharach, falle bod y resetiau mae gyd yn resetiau bach rhwydd iawn i gael y plant yn rhan o weithgaredd yn y gegin. So mae eisiau bustau bach, a wedyn wneud y peli bach yma, a'i rhoi nhw wedyn ar hambwr pobi. Maen nhw'n fach iawn ar hyn o bryd. Bach? Io, maen nhw'n mynd i ledeini yn y ffôn. Ond dyn nhw'n disgwyl yn bod mor fach yn ei, chwaith? Ti'n amlwg ddim yn cofio gwersi coginio yn yr ysgol yn rhel? Na, dwi'n... A'i rolio nhw, a falle bydde bach o flawd yn help hefyd i ysgoi'r gymysgedd yma i lynu. A allan o maint yma o gymysgedd, fyddech chi'n gael, i chi'n barod, 36 o'r cookies yma. Na, ge. Gymaint o hynna? So maen nhw yn mynd yn bell iawn iawn. A fe allech ebrofi wedyn gyda wahanol flaseiddiau yn y gymysgedd, fe gallech chi ychwanegu amrywiaeth o gnau, so gnau barfog, gnau cyll, a fe gallech chi ychwanegu siocled gwyn yn siocled tywyll, neu hyd yn oed Smarties mewn fan hyn hefyd. Reit, mae'n rhaid i ddechmygu wedyn bod fi'n parhau i baratoi'r cookies yma i gyd. Mae'r hambwrdd yn llawn a ni'n barod ar gyfer pobi. So mae hain yn mynd i ffwrn ar wres 200 Celsius, 400 Fahrenheit, 9.5. Am ddim ond 8 munud yn unig. A maen nhw'n mynd dipyn yn fwy o faint. A mae'n bwysig iawn i bod chi'n adael nhw i orffwys i setio i oeri ar yr hambwrdd, achos maen nhw'n chydig bach yn hyblyg pan maen nhw'n dod mas o'r ffwrn. So gadael nhw i oeri ar yr hambwrdd, a nawr mae eisiau ddurno. A mae'r siocled wedi toddi. So mwy o siocled. A wedyn mewn rhyw elfen bant â ni. So ble bynnag mae'r siocled yn cwmpo. Bach o Picasso yn dod mewn iddi nawr. Mae'n sefyll. So fe allech chi fod yn greadigol. A maen nhw'n edrych mwy o ddeunydd cartre, mwy hyblyg a mwy gwahanol mae'r siocled yn edrych ar bob un. A wedyn llio'r llwy. Oedden beth efo. Glanhau'r bwlen. A cyn i'r siocled i oeri, dwi'n rhoi chydig bach o gnau, pys gnau hallt,
A mae hwn yn bwysig iawn hefyd, wrth roi'r pys gnau hall ar ei ben y siocled yma, mae'n atgoffa pawb bod gyda ni pys gnau yn y cookies yma, achos mae rhai wrth gwrs alegred i gnau. Maen nhw'n edrych yn peth heb y cnau, ond wrth gwrs mae'r cnau mae'n cuddio yn y canol. Reit, mae hynna wedyn yn cael ei orffwyso i oeri ar dymerdd ystafell, a os mae gyda fi rhai wedi i baratoi yn gynharach. A fydden ni'n cadw nhw wedyn mewn bocs neu tin caeedig. A'r ansaf yw, maen nhw fod chydig bach yn lidog. Maen nhw'n wahanol iawn i sgien. Ond yw nhw? A wrth gwrs, yr ysgytlaeth. Bydden ni'n dweud nhw gyda mwy o siwgr, mwy o siocled, ysgytlaeth mefus a siocled. Ti'n meddwl, ti di spoilio ni heddi ma? Mwynhewch. Hyfryd.